Songsarba danagen, indiba bisongni janggitan tangka poisa tangka danagen. Mo. Uan dakgipara. Uni gimin, uamangni janggi tanganio, uamangra gamna ka·sabatani. Jisuna ka·sabatani pal gamnasa ka·sabata. Mo. Jisuna ka·sanide komignok, indiba gamnasa gam dakangnok. Mo. Gamnasa ka·sabatagnok. Aro gamo pangchake dongani. Ga·sugen ua mandede, jerangan gam chibongahachim. Kenja, kotona ka·nakama, banona ka·naka. Angni tangkan dongimin bon·angjawa daigen uarangde. Angni matchu jilan, angni rang donan, angni gam chimongan bachi bang·bret. Biko mangmang ka·grike dakgrike rona nangaigen bian. Uni gimin, ua mandede, gamtangko pangchake dongaigen na, jeko dakatoba, gamtangko rara de·chakaigen. Mo, ia dakgiparang ong·ana. Aro tangkana ka·sani pilak namgijani ja·dil ong·a. Da·ode iako an·ching niangna mo. Chipatode nikkalnaba dongako. Rongtalkalaba mo. Da·ode iako nie nibo, tangkana ka·sa pilak namgijani ja·dil ong·a. Da·ode manderangara tangkana ka·sa, no? Tangka namgija ong·ja nama. Indiba, iano an·ching da·o sulsul niangna ia tangkana ka·sani pilak namgijani ja·dil ong·a. Aro ia tangkako man·na siken manderang maiko daka, jotking daka. Rim·kepe janggi tangna sika tangkachi. Uni a·selsa manderangara maiba man·gnina ine ku·mitu ra·a. Da·ororo manderang maiba man·gnina, ba maiba jokataninade, maiko dakan? Jaksan gittam dongan. No. Manderang dong bang·enga, indimaba tebil nokkima gitade bisongara tangka on·atenga mo. Manderang dake togirang cha·tokengana. A·gilsakni obosta. Ne? Manderang kamna galoba lak lak bon·giparang donga. Mondoli tangkachi kam gale kam man·gijagiparangba donga. Nika, mo? Saksa mande, baitaba hajalko depantena kam galna ineming mondoli tangkako ra·angjok biade. Ja·mano mondoli tangkako ra·angeming maiko dakana kamna galjok. Ja·mano kamna ua tangkakon ua office-o on·jok, mondoli tangkakon, jensima mondoli nangana jakkalna, nang·o mondoli tangka dita donggipako, an·ching da·o nangenga, nade, angode dongjajok, inejok. Ma mai dakjok na, na·a darangnaba aganpanabe, angara ang depantena kamna galeming, ua tangkako jakkaljok, dempana baitsa skae bujokra mondoli nanggipanade inejok mo. Ian dakgipa obostarang. An·ching mondoli dilgiparangba dongaia. Ne? Dake tangka ju·giparang. Uni gimin, maiko daken? Da·ororo manderangni tangka ju·gijade kamkon man·jajok namo. Da·omaba man·aia tangka ju·gijamaba. Indimaba on·engajokani song ra·jana mo. Uarang bi·enga ong·ja. Nangjawa, nangjawa, nabo baita laksarang bukato salama dake sike donbatokaia. Nangjawa, nangjawa, ra·ako, ra·ako, ba, ping, gari salikata, uko mai dakno, gobrak to gipin kulikatgeno. Nang bukato chipajokan na, cha·nan nang nokode, mo. Kam ge·sana sakchikingrang dake tangka siksepange saksa mande. Mo. Dakgiparang an·chingni chasong ong·enga. An·chingara maiko daken? Mo, Kristianrangara. Aro, nibo? Salamon, tangka baksarang salamtokenjok. Mo. Saksa angni tangnagipa jean industry office-o bia agana. Biade sadharan biri ringja, cigarette ringja, aro chu ringja, gue cha·ja. Indiba maiko dakana, Pangnan be·enchi grongna re·anggiparangara cigarette packet gimik, gue, kade, aro indaken chu dakgiparang ra·e re·angtokana. Ai, mande jakkalja, jakkalja, nangjawa, nangjawa ineba. Ha? Ringbo na·song, ringbo na·song, table-o tai done re·angtokaia. Cigarette ringgijamon cigarette-kon dane dane donangaia. Chu ringgijamon chukon ra·bae donangaia. Gue cha·gijamon guekon ra·bae donangaia. Angade cha·ja ineba na·song cha·a ineba, cha·eba na·sara donangaia. Cha·pagijagiparang maiki cha·pagenok mo. Uan dake dakana romo, manderangara. Matgani tangka on·emaba man·a jotton ka·a. Uan dakgiparang, an·ching a·gilsako janggi tanganio tangkanasa tangkana daktokaijok. Nibo. Ma·sia ia mande. Je dakdoba, angna tangka on·telgen. Re·pakna daken, jangkilchi dake ra·akaiaba. Dona dakaiamo, re·pakangon tangka donangna man·aia. Basakon donangpilnaigen na·songba. Dengkurangde ta·raka mo. An·ching ma·sijaba, dengkurangde skangaia. Uan dake, a·gilsakni obostarangara ong·enga. Nengmin na·ara bakangen, ia aganenga, nangjawa, nangjawa, nangjawa. Mo, nangjawa, nangjawa. Nangjawa ineba manderangara donangtokaia mo. Nengmin na·ara maiko agangen. Maibako dakna nang·na tangka tu·naba donga. Aro maibako dakna na·a tangka on·na nangnaba donga. Indiba man·a dipatde niam gita tangka on·na nanga. Indiba niam gita ong·gija ku·mitu ra·a indipakode nama ong·ja mo. Nengmin an·ching agana no. Nangjawa, nangjawa mo. Nangjawa. Gipinrangde siksak ramramaia, nibo iaba table nokkima gita ra·chakataenga. Iaba salama dake, iaba janggi gita dake. Iaba saksamang magana nangjawa. A·gilsako janggi tanganio, da·o ian dakgipa obostarang ong·enga, mo? Nengmin, tangkana ka·sa pilak namgijani ja·dil ong·a. Aro iako niamna gamseng nama aro Isolni on·ani ong·a. Indiba an·ching uko jakkalsoetenga. Mo, an·ching nina Deuteronomy odhai 10 pod 14. Deuteronomy odhai 10 pod 14. Deuteronomy odhai 10 pod 14. Nibo, salgirang aro salgirangni salgi aro a·a aro uno donggipa gimik nang·ni Isol Jehovanin ine agana. Ia pilakan tangka, paisa, gamjin gimikan Isolnin. Salgi aro salgi iaba Isolnin, a·gilsako pilak gapaniba Isolnin. Nengmin an·ching uko gisik ra·chengna. Aro inde Hagai odhai 2 pod 8, 1 Serikani odhai 29 pod 12. De 1 Serikaniko saoba badaleni. Nengmin Hagaiko saoba niatgenma? Hagaiko niatni saoba, anga 1 Serikanide anga poraina mo. 1 Serikani odhai 29 pod 12. Hagai odhai 2 pod 8-ko saoba badalsobode. 29 pod 12. Inon dake sea ne. Gamseng aro mande ra·ani nang·oni ong·a. Isolonisan, ne? Gamseng aro mande ra·ani nang·oni ong·a. Aro na·a pilakni kosako sason ka·a. Aro bil aro bilakani nang·ni jakon. Aro dal·atna aro pilakna bilko on·a nang·ni jakon ong·a. Ia gamseng pilakan Isolni, uni jakonisa ong·a. Mo, an·ching iako uia. Indide Hagai odhai 2 pod 8-o maidake seaska? De, sakgnian poraiate. Hai, one, two, three, changataina. De. De. Rikbana agangimin, Ripa angni aro unon osona angni ine kotokrangni Jehoba agana. De, ong·aia. Ripa angnin, sona angnin, ine kotokrangni Jehoba agana. Mo. Pilakan Isoloni ong·a, aro Isolni on·anian ong·a an·chingna. Indiba, an·chingsa uko jakkalsoatenga mo. Unigimin baraka, ku·mitu ra·a, an·ching jakkalsoatenga Isolni patigiminko, an·ching ku·mitu ra·enga, Re·ongkata odhai 23 pod 8-o maiko agana. Re·ongkata 23 pod 8-o. Pod 8-osa. De, poraiateni. 23. 23 pod 8. 23? Oh, wera 8-nasa ian 24-na skang ian 23-ko gittam dakbane. Gimik Sastro dake 8 man·enga. Re·ongkata 23, pod 8. Pod 8. Aro na·a maming ku·mituko ra·nade. Maina ku·mitu mikron nikgipako pana ong·ata aro toromini kattako pilata. De, ku·mitu ra·nabena. Ku·mitu ra·nabe, ine aganenga. Ia, mo. Ia ku·mitu ra·giparang. Ku·mitu ra·nabe. Maina, ia torombegiparangkon ong·jade bikpilatgenok ia. Torombechim, indiba na·a tangka on·tengeba mande bikpilatgenok, da·si agana gita mo. Namgija dakna dratgenok. Unigimin ku·mitu ra·na nama ong·ja. Unigimin ku·mitu ra·nabe, ine aganenga mo. Ku·mitu ra·ani nama ong·ja. Aro togia cha·bokani nama ong·ja. An·chingo togia cha·bokani gapa. Mo. Ia Sastroko niaibo, Lebirangna odhai 19 pod 11, Toe Skiani odhai 20 pod 17, odhai 21 pod 6. Unigimin togia cha·bokaniba nama ong·ja. Manderang iako man·na sken togi cha·boktokenga. An·ching Kristiansa, da·sio an·ching nikba, na·a sawa, angara Kristiansa. Banoni re·bara, nang·kosa ong·ata, Isolsa ong·ata. Unigimin, an·chingni janggi tanganio, ia togia cha·bokanikoba dakna nangja. Da·o togianin bang·aha. Na·songko saoba togiengenok. Ne? Togianin tangka mangmangkosan ong·aija. Bang·a togiani. Mo. Aro cha·bokani. Cha·bokjok a·mikkangkode nabamo. Nang·ko sawa cha·boka. Nang·ko sawa togia. An·ching a·gilsako togia cha·bokani gapa. Manderang jeba dakchimba, na·ade Kristiansa, angade Kristiansa. Unigimin, ia togia cha·bokanioniba an·chingde chel·na nanggen mo. Ia togia cha·bokanioba an·ching chel·na nanggen. Maina, na·a aro angade Kristiansa. Unigimin, an·ching ia togia cha·bokanirangko an·ching gelna nanggen. Maina a·gilsakode ian gapengaha. Ku·mitu ra·ani, togia cha·bokani a·gilsakode gapengaha. Mo, aro cha·u ra·sekani. Da·o komi kam·chakon songo noko cha·uara. Mo, a·bakkuniko, noko jamoniko, cha·uarang da·o komi kal·jok. Skangode bilonga. Jam riko maina wa·a gadang gadang Maiba anna nanga. Ude cha·uaniko nanga. Ne? Chanchinaba donga ia jamode daken niam dongtelakon ua rongrime rikna nanggipa. Skangba rapsa nangen, uni kosako rapsantaigen. Maina dakande skangni chajongara jamonikoba setu ra·eming, su·ko pueming, elaki koko chake oli kattokaiana. Unasa, ia dakgiparang bang·rakgipanimin, mai dakode, ia seluchi altuae man·jawa. Seluchi elakeming, mi jokgrurubako sachake ole katna man·jawa inemingsa, uako gadang gadang rongrime rika. Mo, ia dake. Indiba da·ode, an·chingon dake rongrime rikgipade bang·a matapsa aneming, kosako wa·si anaijok da·ode bang·bata. Maina da·o cha·ugipa, elake ra·gipa komijok. Aro a·bak kronggipa cha·uanirang da·ode komijok skango. Manderang cha·uanirang bilongbata mo. Da·ode ian dakgipa cha·uanirang an·ching a·gilsako dakpile manderangni cha·uanirang ong·enga. Uni cha·uani namja. An·ching Kristianrang mo. Ra·seke ra·anirang, cha·uanirang, iarang namja. Indiba manderang gamna mikpak manie, tangka darara rike, da·sio aganenga, gari man·na sika, mobile ra·na sika, laptop ra·na sika, dingtang dingtang tangka man·na sika, una manderang joton ka·e cha·uanirangko daka. Anga chanchia da·oba cha·ugiparang dongde dongenga. Mo? Cha·ugiparang dongenga indiba, cha·uade nama ong·ja ine an·ching uina mo. Aro ong·gija dake man·dapna dakani. Ong·gija dake man·dapna dakani. Mo, bang·a ong·gija dake man·dapna joton ka·giparangba bang·a. Unigimin, iarang Kristianni biwalo kraja, indiba a·gilsak iako namnika. Aro indinari kam ka·atani. Ne? A·bachengode amika nang·na anga hajira on·gen, angna ua kamko ka·epabra. Amo ai badiari ka·ijok. Inde bilsi saoba on·ja, bilsi gniba on·ja, niken gualchipaijok. Ian saksa mande kam ka·atana, pante jinmakon. Kam ka·ata, da·ode da·an kam ka·atoba on·ja, da·an kam ka·atoba on·ja. Oh, amikade kam ka·jajok. Biani tangka man·gniko on·ja. Saksa mandeko aganskajokna. Bia mande man·rorongjenjok. Maina biara mandeko kam ka·ata, indiba tangkako on·ja. Kam ka·ata, tangkako on·ja. Da·ode saksa panteko, amika na·a angna kam ka·ebora, anga nang·na hajira on·atgenba. Ao, mija gita na·ade amikarangna on·janai, angnade on·tela nanggen, on·genba. On·jaode, kam nokgipakon bede tikse jera ra·grikchengesa re·anga. Gipinrangna dakantang dakna man·jaode, angnade on·chongmotna nanggen, on·genba. Da·ona mandende on·bebeana, gipinrangna on·jaoba. Maina biade, ge·eta chakandin, on·genbai, inesa re·angskana aro biade. Ade on·jaode re·jawa, ineming. Changsa mangmang na·a angna on·jaode, na·ade angko changgipinde man·taijawane, naiana aro biade. Man·ba man·aia biade, da·on. Gipin on·jaoba binade on·bebeskara. Mane gipinrangara dake bichal ka·chenge kam ka·ja. Amika angna kam ka·ebora ka·mangmanga. De, tangka ra·na tangka gri, tangka gri, aminsal ra·bo, knal ra·bo, aminanti ra·bo, mikkangja ra·bo ine bon·ataiana mo. Den man·chikijagrong bang·a naminode kam ka·o, tangka man·gijagiparang. Uan dakgiparang. Mo. Den indake, indinari, a·bachengode, man·gnikon agangen, indiba, man·gnina kam ka·genchimoba man·gni tangkakon on·jawa uade. Skangba koila den·miting somoiba indaktokbea, da·ode koila dongjaeming togia bang·tokjaengjok. Koila den·ochi mahajonde maiken saksa mandeo jean head dake kam ka·darengchim ua mande on·gobatgenok. Mo, na·a koila den·angode, nang·ni ning·o koila salgipa sakgni sakgittam donggen. Indiba nang·o on·gobatgen. Na·song chamaibojok, baita baita tika, na·song chame ra·bojok, on·gobatgen. Indiba daka, sktomi mitamde songchichol katpaiana, mo. Songo na barkbatokano, tangka on·atjokna anga. Dongchongmotja na·a on·atpija, on·atpija. Aro chirplangnok, na·a tangka on·atpija na chingni ka·ani, on·bo, on·bo ingnok uchiba. Angade bon·e on·atjok nainok uchiba. Baken skang koila den·mitebo man·chikijaprang bang·a. Mo. Uan dake, togianirang. Mo. Kam ka·ata, indiba, man·gnikode on·ja. Mo, nigimin indinari kam ka·atanirang bang·a. Man·gen, nang·na chola ra·e on·gen, derang. Aro dake bi·sarangko togigen ong·e manderang. Nang·na bomba ra·e on·gen, uko dakbo, ine. Ra·e on·ama on·ja na·song dake? Ge·eta dongama dongja na·songko? Da·sikario? Nang·na puljari ra·e on·gen, chiko ebo on·a dongama dongja, puljari ra·e on·ama on·ja ja·man? Bomba ra·e on·ama on·ja? An·chingni janggi tanganio manderang daken indinari kam ka·atana mo. Aro chokpilna sikani gri sroa. Ia, ine ga·sumanchara songantion. Re·angode dapile, aiao, anga kapalba, angade tangka paisa dongsaba dongpajajok. Angni bi·saden dakenga, angni jikgipan dakenga, angni segipan dakenga. Aiao, uachi rogipa ma·ate tangnanggipa, uachi rogipa ma·jok tangnanggipa daksrangjokna na·a, jere·pagipa na·a koros dongjajok. Na·a dakchakatpabara 2000, anga nang·na da·o jokkat man·o chotaina. Anga nang·na da·o matchu pale chotaina, do·bok pale chotaina, mane rasroana. Indiba bon·chokode bakana? Chotpiljaode. Nang·o 2000 rasroanga, indiba jokkat man·a 10,000 10,000 tikachim. Indiba mekana? Jokkat man·e mingmaba nang·bana ra·baia mija anga jokkat man·o chotgengipa ra·bajokha jokkat man·a mamung salo bon·e jawa. Batesa jokkat man·e somoide tangka ra·e re·angode batesa gelamna jotton ka·genba mandede. Ia dakaba. Da·o napak mamung gitakpile mondolin tangkako srogna re·bagiparang bang·a. Mandeko niroke on·atongaba, on·pilsusu dake nikgipan on·atongaba, ua on·pilja. Dakgiparang bang·aia, napakoba. Ia songoba bang·engen, danang apalba bang·a. Aro uni a·sel bipekode, iani a·selsa golmal ong·a. Mondolio golmal ong·gipade, mondolini tangkako srogen, ine chotpiljajoka. Ine a·sel golmal ong·a. Apsan daken, napak mamoba ia naprangde bang·aia. Mo, na·song songo nokoba dongaia. Tangka ra·chakna ra·sona daltiba, indiba chotpilnade. Na·a hajal hajalba man·bo, 10,000, 50,000 man·bo, na·a 2000 sroangako, mamung salba ia mijangni ra·egipa ine, ta·rake re·bae chotpilgipade dongjawa. Indiba, mitam manderangara gro rika, gro rika, berangade, sosna bibo on·pilska. Indiba, nang·gita, gita dakgipa binasani donaigipanade, donchipskaia, srogiparangba. Nokgipan pijade, inggipa gita dakaia, mo. Indiba, sroanga hani inmanpide, on·nade nangachim, indiba on·ja. Ia dakgiparang a·gilsako janggi tanganio an·ching chotpilna sikani gri ra·sro ra·chakgiparangko nikna gita man·a. Mo, Gitrang 37 pod 21-o iako an·ching niken. Mo, Gitrang 37 pod 21. Poraina, Gitrang 37 pod 21. Namgijako dakgipa sroa aro on·pilja. Ia namgija dak namgisogiparang, namgija dake janggi tanggiparang. Uamang sroa, indiba mamung salba on·piljawa. Aro changgipinde ba mandede, gipinikosa sroai nok, nang·ongko mamung salba sroai taijawaha. Ne? Nang·ongko 10,000 ra·angani chanchibo. Changgipino srona nang·o mamung salba nang·chi re·bae srojawa biade. Gipin mandechi sroskani. Maina nang·oniko ra·sroe ong·ode, mai daka? Nang·onikode chotpiljan, nang·na chotpiljani gimin uade ra·etaina pa·jawaha. Aro srotaina re·angba nade haina chance man·a man·a dangiatnaba donga mo. Mija 10,000 ra·angpakon on·pija ina aro da·ba ra·angtaina am·enga. Kajode mo. Pa·jawa. Nigimin nang·chide re·bajawaha maina nang·o 10,000 donga. Ua gipin mandechingsa sroe skan nokdiade. Unode manderang golpoko knaengjok, a·mikkade sro ra·chako chotpilna gisik nangjane, binade su gisakon. Angoba 10,000 ra·angakon chotja. Saksabano, angoba 5,000 donga. Saksabano, biade angoba 3,000 donga. Chimbong nokode, 50,000, 60,000 ong·angno. Saksa mandeniko dake ra·angode, ua mandeko donjawa. Uni gimin sanangko baita, sanangko baita, ia ra·sro ra·chake, janggi tangna jotton ra·gen mo. Ia dakgipa manderang an·chingo donga. Indiba, kakket dakgipa, ne? Indiba kakket dakgipa, ka·sachake daka aro on·a. Kakket dakgipade, jegitaba srobo, nang·na ka·sachake dakskagen aro nang·na on·pilskagen. Aro nadagen, na·a on·naba skaigen. Ian dakgipa a·gilsako an·chingni janggi tanganio ian dakgiparang donga. Uni gimin iako anga noktangni gimin skiode pangnan family finance-ni gimin, family financial matter-ni gimin skiode pangnan iako aganronga. Jensomoi na·a noktang nikenga, noktang nikengon an·ching ra·srona nangaia, ra·chaktalna nangaia, grogri janggi tangangkode bang·breja, pilakan noktang dakenjokode gro dongtelaia. Mo. Uni gimin anga aganronga, jensomoi na·a tangka paisa man·gen. Tangka paisa man·engon na·a tangka paisako jakkalani bidingo gro dongenga dipate mamung saloba noktangna gari ra·a, bike ra·a, phone ra·a, maiba ra·a, nok rikdapna mo chanchipinare, gro dongenga dipate. Indiba, maiko dakchengbo, na·a skanggipa tangka paisa man·jokon, skanggipa bak chikungni baksa Isolni kanggipako on·chengbo. Gnigipao nang·ni tangka man·gipako na·a gro dongaba dongja, chanchichengbo. Gro dongabode, ua groko na·a chotegalchengbo. Ua gro chota ja·mansa na·a bak chikungni baksako bon·jok, gro chotaba bon·jok, na·a da·ode mamung groba dongjajok, bak chikungni baksako bon·jok. Tangka dongenggipaode, da·osa na·a noktangna nanganiko ra·na jotton, plan ka·skabojok. O, anga groba chotjok, one-tenth-ko bon·jok, da·o angni jako tangka dita dongenga. Anga bi·sarangna juta ra·gnok, bi·sarangna chola ra·gnok, cha·ani ra·gnok, merong ra·gnok, na·kam ra·gnok, gimikkon na·a dakangna man·gnok. Mo, indiba gro dongenga dipate, one-tenth on·kija dipate, na·a manggipin kamna re·angode, manderang nang·ko mikron bi·gen. Ne? Gro chotnade man·jaenga, tangkade dongjaenga, nibo da·o bike ra·taijok biade naigen. Mijamongo ra·chakgipa 10,000 donga. Da·o ua 10,000-ko angna on·pilja. Unode bia ang tangka ra·na bi·na re·angode tangka man·kuja, tangka man·kuja ina. Tangka man·kuja ine da·ode lak 10-ni gariko ra·bajok ua. Manderang mikron bi·aigen. Aro na·a saksa mandeko dake tokijokon, manderang agan rikgnok, ayao, a·mikka bilonga. A·mikkango tangka 10,000 ra·naba, binade chotpiljana tangka dongja dongja nena. Da·o an·tangni lak 10-ni gariko ra·bajok, manderang mikron bi·aia. Mo, maina nang·ni kaman namja, angni kaman namja, ingnok unode, mo. Uan dakgipa. Uni gimin, an·chingara, ia sro sinamanirango, pangnan an·chingni noktang nikanio, an·chingni janggi tanganio, pante bongpo, me·tra bongpo, an·chingara gro donga ong·ode, maiba nang·ni juta ra·na skang, chola longpant ra·na skang, aro maiba gari, phone ra·na skang, na·a gro dongenga ong·ode, gro chote galchengbona. Ne? Uni gimin, an·chingni janggi tanganio, iarangko an·ching pangnan gisik ra·na. Gro donggipa a·mikkan dakgrima ine uiate an·chingde dake da·oda. Anga aganate nianamo, nikjaongaba, ong·aigenma? Nikjaongaba mo. Da·ode, ia chotpilna sikani gri, srogipa ra·chakgiparang an·chingo bang·a. Mo, uni bang·a dipan an·chingko dakjana, an·chingde Kristiansa, uni gimin an·ching jeko ra·chaka, jeko sroa, kakketgipa mande pangnan on·kuronga. Aro kakketgijagipa mande pangnan sroa, indiba chotpilani dongja. Uni gimin an·ching iako dakna a·gilsako an·ching janggi tangengon. Haida panterang, nongrang, mande da·ode ong·kujanaba, changsade me·apona sokangen, tangka paisa ra·chak ra·srona sokangno, ina pangnan an·chingko gisik ra·na mo. Skanggipa bak chikungni baksako on·ani ja·mande, Na·a gro dongama dongja, uko on·baojok. Gro dongama dongja, ua grorangko chitani ja·mande, angara maiba songna gamnarangbarang dongama dongja. Songo gilanirang dongama dongja. Uko on·galchengbaojok. Angara mondolio gilna nanggiparangna on·chongma on·kuja. Mondolio gilanirangna on·galchengbaojok. Budget on·chongma on·kuja. Ba maiba gilanirangko on·chongma on·kuja. Mondoli angni chakaniko on·galchongma on·kuja. Ia gimikko on·galani ja·mansa an·tangtangni noktangni namgnina ba noktangni man·gnina an·ching jotton ka·na nanga namo. Inide an·chingara ia gamrangna nokpak maniana bate, aro an·chingara janggini gamchataniko u·ibona. An·ching poraina Mark odhai 8 pod 36. Mark odhai 8 pod 36. Na·a gamna·rara, tangkana·rara dakemin, na·a janggi gimangaode namgni dongjawa mo. Unigimin janggini gamchataniko u·ie ra·bona. Mark odhai 8 pod 36. Poraina. Maina mande a·gilsak gimikko man·oba, an·tangni janggiko gimatode, ua mai biteko man·te? Maina mande an·tangni janggini pal ine maiko on·sregen? Ino aganenga. Maina mande a·gilsak gimikko man·oba, an·tangni janggiko gimatode, maiko man·te? Na·a gari dongnaba donga. Tangka na·a lak lak bank-o donaba donga. Na·a merong, jam, rongtek, dontle na·a cha·naba donga. Aro nang·o matchu mate bang·naba donga. Bagan bari niksokgija dongnaba dongana. Indiba na·a an·tangni janggiko gimatangode, mai biteko man·te? Na·an siangahangode, iarangna sani ong·no. Na·a ra·bite re·anggenma. Unigimin an·ching uina nangana, pilakna bate angni janggi gamchatbata. Unigimin angara baona re·gen? Norokma salgi? Unigimin janggi tangna skanggipa simsakchengna nangana. Uni ja·mansa na·a bagan bari dakbo, gamjin chimongbo, pilakkon dakbojok inode. Inode na·a bang·a patianiko man·gen aro na·a an·tangba janggi jokaniko man·gen. Maina janggini pal an·chingara mamungkon on·srena man·ja. Aro Aganprakgipa odhai 5 pod 15. Aganprakgipa odhai 5 pod 15. Ino maiko agana, an·ching nina mo inoba. Ua ma·gipani okoni ong·katbaaha gita ua re·baaha gitan na·agande re·pilgen. An·tangni kamni gimin jaktango ra·angna man·gipa ua mamungkoba ra·jawa. Mo, na·aganenga. An·chingara, an·chingni janggia mai, janggini gamchataniko uina gitade, maiko dakana, an·tangni ma·ani ong·katbaon, ba ma·ani okoni re·baon an·ching na·agande re·baa, sawa chola gane re·jolba. Mo, sawa longpen gane re·jolba ma·ani okoni. Aro uandaken mandeara re·pilangoba apsan daken re·pilanggen. Aro mamung gamkoba, ba mamung kam ka·e jaktango man·giminkoba, ua mamung saloba ra·angkujawa. Aganenga. Mamung saloba an·ching, nang·ni tangka lak lak donakoba na·a ra·pilangjawa. Nang·ni matchu mang 20 jilakoba na·a moangpiljawa. Nang·ni gue bari niksokgijakoba na·a, nang·ni gue bari niksokgijakoba na·a chile ra·angjawa. Nang·ni jamo mi gape donakoba na·a uko kokole re·angpiljawa. Ia Sastro an·chingna aganenga mo. Na·a jedake ma·ani okoni na·agande ong·e re·baa, apsan dake na·a re·pilanggen. Aro nang·ni jakni kam ka·anirangko mingsakoba na·a ra·pilangna man·jawa. Ba ra·e re·pilangjawa. Inemung, iano an·chingna aganenga mo. Aganprakgipa odhai 5 pod 15. Ino aganenga. Ua ma·gipani okoni ong·katba gital ua re·baaha, gital nagande re·pilanggen, ba re·angpilgen, aro an·tangni kam ka·ani gimin jaktango ra·angna man·gipa aro mamungkoba ra·jawa. Na serious? Aiao, adisio ba ang tangkakode bon·e ra·angpilaigen ina bucket-o sina skang chipdambo. Jola kemaba, aiao, ade jolao kebite siaigen ine siangbo. Sitode sio, jrap, mikchikrapode, tangka sanyong teno. Nang noktang mandarangde nang jolani tangkako dotaigenok. Nang pocket-niko dotaigenok. Mo, tanggrikgiparang kode ra·rikaigenok, na·ade ra·angna man·jawa. Mo, uni giminsa, a·gilsak gimikko man·oba, an·tangni janggiko gimatode, mai biteko man·pite. A·gilsak gimikkona gamjinko chimongnaba donga. Indiba, na·aba gamjinko ra·e re·angna man·jawa. Mo, mamung namgni dongja. Uni gimin, an·chingni janggi tanganio, skanggipa an·chingara, an·tangko dakgipa Isolko gisik ra·e janggi tangan baksa, an·ching janggi jokaniko basechengna gita nanga mo, basechengna gita nanga. Aro iano gamna ka·saani mamung chong·nikani gri ine giminsa agana. Aganprakoba odhai 5 pod 10-o aganenga ne, ikoba. Gamna ka·saani mamung namgni gri ong·gramai ine ong·ana. Aganprakoba odhai 5 pod 10. Rupana ka·sagipa rupako chu·ongnikjawa. Ne? Rupana ka·sagipa rupako chu·ongnikjawa. Man·dapnarara, man·dapnarara sikaigen. Uni gimin gamna ka·saani mamung chu·ongnikani dongjana. Aro bang·ana ka·sagipa man·dapaniko chu·ongnikjawa. Iaba ong·gramaiani. Man·dapaianiko man·dapna sika, man·dapna sika ine chu·ongnikjawa. Mo. Na tangka man·oba tangkakon man·a ama aiken, ama aiken, na da·o tangka 5000-san dongaia. Ango tangka 10000 dongaia chang. 10000-na man·jok. Tadi na·ara 10000-ni nang·ni chanchianiba bostu ra·ani bari rikriksa man·tono. Aia, da·o 5000 man·dakode chang. 15000 man·oba chu·ongnikjawa. Da·o na 100000 man·aha. Aia, 100000-de man·jokchim. Da·o 100000 man·dakode anga second hand gariko ra·e salpagenokchim. Aro na 200000 man·jok. Aia, da·o 200000 skang ong·ode Mahindra pickup bi·sani ba second hand palako ra·e salna man·ode, anga chin janggi tanggenchim. Mamung saloba chu·ongnikani dongjawa. Ne? An·ching a·gilsako janggi tangani. Uni giminsa aganenga, rupana ka·sagipa rupakon man·a jotton ka·gen, man·a jotton ka·gen, indiba rupaona chu·ongnikani dongjawa. Man·dapnarara siken, man·dapnarara siken, indiba man·dapgenchimoba uno chu·ongnikani dongjawa. Tangkakona man·a jotton ka·gen, man·a jotton ka·gen, indiba tangkako man·a jotton ka·oba, na ua tangkaoba chu·ongnikani dongjawa. Uni gimin, gamna ka·saanio mamung chu·ongnikani dongja. Uni gimin, chu·ongnikanide Kristona ka·saani chu·ongnike janggi tanganian ong·a. An·ching Philippirang, Philippi, an·ching Philippiko nina. Philippirangna odhai 4 pod 12. Philippirangna odhai 4 pod 12-o aganenga mo. Tari kuniatna. An·ching Kristona ka·saani aro chu·ongnike janggi tanganio indake ong·na nangana. Ne? Anga on·atako man·na changa aro suakna changa. Minganti aro pilakni gimin okkana aro okkrina, suakna aro cha·asina anga skie sapaha. Angko bilakatgipa anga pilakkon dakna ama. Mo. Jadi iasa an·chingara ong·na nangana. Na kangal ong·aneba, na kangal ong·naba changbo. Man·e cha·ane man·e ong·naba changbo. Aro daken pilak dakanion na an·tangko control ka·na changgipa ong·bona. Aro okkanaba changa, okkinaba changa. Aro daken cha·asinaba changa, suaknaba changa. Ia pilakkon chu·ong nikani an·chingara dongna gita nanggenna. Ine aganenga, maina okkian cha·asian saloba, angko bilakatgipani Gitel Jisu gnang. Angni man·e cha·an somoio, angni rike roan somoio, angni nokdango tom·tomaniko on·gipaba, angni Gitel Jisu gnang. Maina angko bilakatgipao anga pilakkon dakna am·a, ine mo. Aro daken ia pilakko dakoba, an·chingara iako uina nangana, pilakko dakna skang, Isolni songnok aro toromko am·chengbo. Mati odhai 6 pod 33-ko an·ching nina, mo? Mati odhai 6 pod 33. Sawa poraikenma? Na pilakkon nangaia mo. Tangkakoba nanga, gamjinko nanga, pilakkon nanga. Indiba pilakna skang an·chingara toromko am·chengbona. De poraiteni? Mati odhai 6 pod 33. Indiba uni songnok aro toromko am·chengbo. Unon ia pilakkon na·simangna on·atgen. De, miteljok mo. Indiba uni songnok aro toromko am·chengbo. Gitel Jisuko am·chengbo. An·chingni Pagipa Isolko am·chengbo. Na·a Gitel Jisuko man·a ong·ode, na·a Pagipa Isolko man·a ong·ode, na·a maiko nanga? Ne? Na·a maiko nanga? Nang·o je da·o dongana bakpile nang·o on·atgen. Unon, mai dakesa? Unon? Unon ia pilakkon na·simangna on·atgen. On·atgen. Unon ia pilakkon na·simangna on·atgen. Na·a tangka man·na sikengama? Na·a gari ra·na sikengama? Na·a bagan bari dakna sikengama? Matchu matchrijana sikengama? Nokdang silna sikengama? Maiko na·a nangenga? Isol gri nang·o on·atgen. Isol gri ong·ode, uarang chu·sokgipa ong·jawa. Torom gri na·a janggi tangode, je nang·na man·na nanganiko na·a man·jaengachim, uarang nang·na chu·ongnikani dongjawa. Indiba na·a skanggipa toromko am·chengbo, unode, na·a maiko nanga, Isol nang·na nangani gri nang·na on·atpatgen. Unigimin, uni songnok aro toromko am·chengbo, unon ia pilakko Isol nang·na on·atgen, ine an·ching iano nikna gita man·enga mo. Unigimin an·ching pilakko dakna skangba an·chingara Isolni patianina an·ching Isoloniko man·chengna ine ku·mongrimna gita kusi ong·a mo. Da·o somoiara 16 ong·enga, 10:10-onachim, indiba an·ching current dongjanigimin an·chingno dontongchengaina mo. Intango an·ching somoi gita man·ora, an·ching current sokbaode joljol ra·na, indiba current sokbagijaode an·ching somoiko adjust ka·na, mo. Maina na·songna noksa baksa tarianigimin, noksa gri angara aganode, na·songde uachirara gisik re·anga nokdaode. Maina da·sio nikchengahanigimin mo. Noksa nikjaode, neng·nok. Anga tangde nikgen. Mo, indiba na·song nikjawa. Da·o apsan chadenga, an·ching pamongni ku·rangchi Isolo bi·e, an·ching ia session-ko dontongna mo.